ine ndine Bosslady ndakandi upanga business for a long time now. Ndi zaka 24 and ndi mashop akulu masaluni ku Blantyre aliko mashop 5, Lilongwe ndi now 7, Zuzu alipo 4. Koma ndakulu masaluni anga ndakulu when I'm talking about masaluni akulu osati omapezeka ndi blow emoji ai ineyo ndimapezeka ndi china chilichonse chofunika pa saluni. And saluni anga sima sanga kuti okay kuli side ya men and women. Yetunde when I talk about salon I mean masaluni akulu. Saluni anga ma customers anga ambiri ndi amwenye ndi azungu. Anthu okuda amabwera koma mama zote amalawi kuumira pena koma ndimapeleka service yabwino ndithu. When I talk about ndalama ku bank, I have enough kungoti neyo sima kona kuzilengeza kuti ni ndama zakuti ku bank koma I have enough chwa almost ndini ma account almost ma bank ambiri malawi muno. Dzina langa kupita ma bank eno samadziwa I'm a big customer. And ndindi manyumba ku Lilongwe panopa ina those inate koma ikata ndikwanisa 10. And 10 I mean manyumba akulu osati manyumba okani ma toilet awi kaya mati zipinda zogona ziwiri zitatu no 7 rooms zogona zoka. That's why I'm saying kuti ndikakani ndalama ineyo I spend. Ndimakonda kwambiri fashion komano kungoti basi imafika nthawi umafuna munthu wa mamuna and ndakhapo pa relationship koma amuna ake mazeto atambale okhaokha zisilu za anthu. Amuna akhala kundijera ndalama sinanga ine ndikakauti pa relationship I trust my man. Nimampasa kadi yanga akhoza kupanga withdraw mmene angafunire koma mazeto kampeza munthu wanjala ndama kadi wanjala aditu omaisa mtundu wake wonse komano nimafuna chabwino I don't care about kuti ka ulibe ndalama koma you spend my money komano uzindikonda uzikhulupirika kwa ineyo. So nde ineyo ndifuna mamuna sikuti akale kandi wantali kandi wafupi wina aliyese bola ali mamuna. When I mean mamuna ndikupa kuti mamuna good in bed osati good in kuvala no ina ndikuyankha kuti mamuna kuti amazidea kuti ndine mamuna yetu. I don't mind kuti ndikugula Galimoto ndikupeza nyumba yokhala zimenezo zibe ntchito nzazing'ono kwa ineyo.